Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 23 Zen 2018. Dan bilten tanto, Minis Dezinyen i reafirm langazman gouvernman pour donn plis sipor sekter lagrikiltir, sa letan i ti pe lans show lagrikiltir e ortikiltir Praslin bomaten. Alokazyon Lazournen Servis Piblik, Prezidan Faure i demande ki annan plis partenarya ant servis piblik e sitwayen ek sosyete sivil pour kapab anmenn lekselans ek inovasyon dan bann lenstitisyon servis piblik. E OPEC in ogmant prodiksyon petrol par 1 milyon barik par zour dan en lesey pour fer desann pri petrol atraver lemonn. Bann detay sa bilten aprezan. Sa lekspozisyon lagrikiltir e ortikiltir Praslin ti lokazyon pour bann fermye e bann artis promot zot prodwi. Serten zot ti pe vann, tandis ki lezot ti pe selman exhibit zot bann prodwi. Lamazorite dimoun ki nou'n koz avek i dir ki zot enpresyonnen avek kalite keksoz ki'n annan dan sa lekspozisyon. Lo laplenn, bann stall ti'n ranpli e manm piblik ti pe aste bann prodwi sorti Praslin e La Digue, legim, fri, lavyann, manze e labwason parmi lezot ti an vant. Ler nou ti pas kot stall Msye Pierre Philoe, i ti pe vann bouden. Msye Philoe, ki mannyer lavant pe ale? Par lao lekspektasyon. Par lao lekspektasyon. Alelouya. Toun fini, nou pe ale la ankor. Serye? Toun fini, apre nou anmenn. E nou anmenn la bomaten, nou bezwen tournen ale rod ankor. Dan 1 er edmi nou pou arive avek. OK, be la lavant bouden mannyer pe ale? Lavant bouden preske tou fini. Madanm Andrine Denis in pran par dan konpetisyon laranzman legim, fri e gro manze, e ti pe vann bann plant, e i annan en mesaz pour bann zenn. Pa bezwen les dimoun ki fek vini, vin anbet nou, dir nou pran nou pyos, ki nou lapel, met de kote. Akoz mon papa in sonny mwan, in servi pyos pour plante. Mwan osi mon'n servi pyos. Si ozordi mon'n ariv la, gras mon pyos, a mon lapel, mon fyer pour mon pyos ek mon lapel. Teknolozi, bann masin i tranble, wi, ka afekte ou an longer ditan. Me selman pyos ziska pour lemoman la, mon pa pou kapab dir mon laz, i pa'n zanmen afekte mwan. Parmi bann envite kot bann stall, ti Minis Dezinyen Maxo Zemandon, ki osi Chairman Komite Selebrasyon Nasyonal. Bon, mon tre enpresyonnen. Enpresyonnen avek bann exhibit ki mon'n war, konmansman avek bann livestock. Mon krwar bann dimoun in fer zefor zisteman pour anmenn zot bann prodwi ki zot annan, pour zot kapab montre dan sa show. E menm osi o nivo bann prodwi agrikol, i annan osi bann kantite prodwi ki'n ganny anmennen. Byensir, letan ou annan bann show koumsa, bann dimoun i anmenn bann meyer ki zot annan, me nou apresye kanmenm ki sa partisipasyon ki nou'n gannyen, akoz nou krwar pour dir i lo sa nivo e sa standar ki nou ti pe ekspekte. Lanbasader Franse isi Sesel, Lionel Majesté Larouille, i dir ki i fer son trwazyenm expo ki i vizite e sak fwa i dekouver bann nouvo keksoz. E Msye Larouille i dir ki i krwar ki en bon lide pour organiz en tel levennman, sirtou pour bann zenn. Je vais acheter quelques patates, je sais pas comment on appelle, les patates rouges, rouges, enfin qui sont orange à l'intérieur, que je ne connaissais pas. Et voilà, j'ai découvert beaucoup de variétés et on m'a expliqué, Monsieur Moustache, qui est un grand expert, m'a expliqué toutes les productions locales et les raisons pour lesquelles on les produit ici. En tout cas, c'est très bien de faire ça aussi pour les enfants, qui apprennent comme ça aussi tous les produits de leur île. Et c'est très bien pour faire un bon manger. Nou ganny lenpresyon le de manm Lasanble Nasyonal pour Praslin, Wavel Woodcock e Churchill Gill, enkli lezot manm piblik. Egzibisyon i enpresyonan, e vreman, nou vreman satisfe avek turnout, sirtou avek bann partisipasyon, bann egzibisyon, bann kalite fri avek legim, e nou pe byen ale so far, e nou pe look forward bann lezot aktivite ki pe vini, sirtou sa konpetisyon lapes la menm. Me selman rezilta nou byen satisfe, nou byen kontan bann keksoz pe deroule. Sa expo, sa lannen, parey lannen pase, tre byen. E mon'n kapab konstate ki i annan bon varyete. E bann varyete tre enteresan. E i reviv en pe nou letan pase, bann kalite keksoz ki nou ti kontan konsonmen. E mon war sa in retourn en kantite ki byen, akoz nou bezwen koup en pe lo lenportasyon. Alor si nou kontinyen dan sa direksyon, i pou ed nou pei an zeneral. E dimoun pe kontinyen vini, e lanbyans i vreman bon. Bwar en zi lokal laba ki tre, tre bon, tre healthy. E an zeneral, ki mannyer ou war? An zeneral, i byen. Obligatwar, se normal. Ça nous donne un petit peu, disons, l'esprit de société. Depi bomaten, bann partisipan dan sa lekspozisyon lagrikiltir e kortikiltir pe montre bann prodwi ki zot in anmennen. I annan plis ki en santenn partisipan ki pe pran par dan sa levennman. I trwazyenm edisyon ki annan keksoz zis pour fer avek lagrikiltir e kortikiltir. Minis Macsuzy Mondon ti la pour ofisyelman ouver sa lekspozisyon. Parey tradisyon, sa lekspozisyon agrikiltir e ortikiltir ti ouver atraver laklos ki en fermye Praslin, Andrew Charles, ti sonnen. Bann partisipan dan sa lekspozisyon i sorti Praslin ek La Digue. Minis dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon, i dir ki gouvernman pou kontinyen siport bann fermye pour prodwi bann manze lokal. Government has just approved a new agricultural plan which builds on the gains of the very recent years. It is a bold plan which apportions roles and responsibilities and engages the farmer in production, may it be livestock, fruit, vegetables or root crops. Government would provide a conducive environment for the sale of the farmers' produce, along with much needed financial resources for investment in what traditionally has been perceived as a risky business. These would be either directly on the land where production is taking place or facilitating the farmers' access to these resources. Fodre ki gouvernman i kontinyen met plis lanfaz lo inovasyon e devlopman lagrikiltir lo Zil Pros. Sa letan in arive pour redonn lagrikiltir son plas enportan lo Praslin avek La Digue. Plis lenfrastriktir fodre ganny met an plas pour devlop nou sekter lapes lo Zil Pros. Konman en manm Komite pour Devlopman Lapes lo Praslin, mon kontan ki gouvernman pe konsider de proze lasose artizanal pour Grand Anse avek Baie Ste Anne. E zot in donn zot langazman pour finalman konstri bann lenfrastriktir neseser pour benefis bann peser artizanal. Ozordi, le 23 Zen, i lazournen servis piblik. Pour sa lokazyon, Prezidan Danny Faure in felisit bann ki aksepte pour vin o servis lezot dimoun e pour kontribye anver lekselans ek inovasyon dan bann lenstitisyon servis piblik. Tenm sa lannen i inovasyon servis piblik pour devlopman soutenab. Prezidan Faure i dir ki pour en pti pei parey Sesel reisi realiz sa 27 lobzektif devlopman soutenab anver ki Sesel in angaz li konman en manm Nasyon Ini, nou bezwen envestir dan inovasyon sekter piblik ki nou devret trouv bann meyer solisyon e etabli bann sistenm ek prosesis ki a permet nou aprann pli vit e ranforsi valer sa pep ki'n bezwen fer fas avek bann defi devlopman. Dan son mesaz, Prezidan Faure i dir ki realizasyon sa bann lobzektif devlopman i depan lo travayer servis piblik, zot kapasite pour dirize e osi inovasyon dan fason donn servis, e ki gouvernman ek bon gouvernans i zwe en gran rol pour adres bann defi ki annan aktyelman, ki swa sanzman klima, plastik ki polye lanmer, bann zenn ki pa anploye, parmi lezot. Me i dir servis piblik tousel pa kapab rezoud bann defi, alors fodre travay pli dir an partenarya avek sitwayen ek sosyete sivil pour kapab fer sikse. En group etidyan ki ti dan S4 ek S5 lannen pase in ganny rekonpanse pour zot performans dan legzamen nasyonal ek enternasyonal ki zot in fer lafen lannen. Sa ti lafen lannen pase, e zot ti pran zot pri dan premye seremoni Best Learner Award ki ti fer yer apremidi kot Lenstiti pour Ledikasyon bann Ansenyan, SAIT. Nou ekspekte annan en reportaz dan nou prosen bilten lo sa size. Pa bokou nou ki arive viv ziska 100 an. Ozordi, en lot madanm Seselwa, Alice Popono, in selebre son 100yenm laniverser. Selebrasyon ti fer dan sant kominoter Bel Air, distrik kot i pe reste. Sete dan prezans son bann zanmi e fanmir ki Madanm Alice Pouponneau, koni konman Madanm Ti Peser, ti selebre son 100yenm laniverser. Madanm Pouponneau ti ne le 23 Zen 1918. In grandi dan distrik Cascade e answit in al reste dan distrik Bel Air apre son maryaz. Son msye in mor. I annan kat garson, de in mor e sa de lezot pe viv Kanada e pa'n kapab selebre sa laniverser avek li. Madanm Pouponneau ti en koudriyez. Menm ki i pa'n kapab dir nou bokou, me in kapab fer nou konnen ki sa zour i en zour lazwa pour li. Ou kontan ozordi ou ganny laniverser? Mon kapab pa kontan. Anne-Marie Siméon i sa dimoun ki pran ka avek Madanm Pouponneau. Pour li, i pa en sirpriz ki Madanm Pouponneau in ariv sa laz. Ki mannyer ou santi ozordi in ariv 100 an? Very proud. Very, very proud. Konnen mon kapab tenir li ziska in ariv sa 100 an. Apard son kat garson, Madanm Alice Pouponneau i osi annan de garson sonnyen. Nou santi nou zwaye e fyer ki in ariv sa laz. Nou swete ki i ava viv plizyer lannen ankor parmi nou. E petet ou konman son garson sonnyen, ou konnen en pe son parkour lavi, ki petet in fer pour ariv sa laz? Petet, ler ou get sa bann zenerasyon, sa bann dimoun lontan, petet zot fason manze i diferan nou fason manze konmela. Ler ou get tou son bann dimoun ki obor li, i annan bann dimoun ki viv ankor en bon pe letan. Petet nou zenerasyon annan en lot kalite style manze konpare zot avan. Madanm Pouponneau in ganny kado sorti kot lofis Prezidan Danny Faure, manm Lasanble Nasyonal Bel Air Norbert Loizeau, Klib Trwazyenm Az e lezot son bann manm fanmir e zanmi. Madanm Pouponneau ti kontan romans e pour sa lokazyon, enn son bann zanmi ti fer li reviv sa bann bon souvenir. Apre, ti moman pour koup son gato e i ti fer sa avek led son bann fanmir e zanmi, e answit partaz en dezennen ansanm. Byensir, ti annan ki ti pe degoudi lipye avek en pti ladans pour selebre laniverser Madanm Alice Pouponneau, enn parmi bann pli vye madanm Sesel. E nou aprezan annan en lot reportaz sorti Praslin, kot sa lekspozisyon lagrikiltir ek ortikiltir pe fer. E dan sa lekspozisyon, i osi annan en varyete travay artistik. Tousala ti pe osi demontre sa laspe lagrikiltir. E wi, la nou'n retourn ankor kot sa legzibit fri, legim, gro manze ek bann laranzman fler. Parey zot kapab vwar la obor mwan, nou kot seksyon kot bann partisipan in aranz zot bann fler pour sa konpetisyon. E sa bann partisipan in servi bann diferan kalite resipyan pour zot fer zot laranzman ladan, tel ki la nou vwar enn an dibwa e menm kokiy. Parey la nou kapab vwar enn sa bann gro kokiy zot in servi pour zot met zot fler ladan. En lot konponan sa konpetisyon i byensir bann laranzman ki'n fer avek fler sek. E parey la nou kapab vwar, i annan trwa partisipan ki'n partisip dan sa kategori. Sa i byensir sa enn ki'n ganny premye pri. E la an se moman, i annan plizyer dimoun dan lasal ki pe regarde e annou antann plizyer zot lopinyon. Mwan, mon kontan tou gro manze. Tou. Mon kontan depi mon mayok, mon leroy, mon kanbar, akoz mon konnen pour dir sanmenm sa nou manze granmoun ti donn nou lontan, i fer nou for. E mon osi war en pe varyete zepis, mon war varyete bred, ki ou panse lo la? Mon war i byen, akoz tousala i dir ou bezwen manze sa bann keksoz, i bon pour lasante. Pour premye fwa ki mon'n vini, i vreman enteresan e apre osi, i parey pour promot bann gro manze, bann fri ek legim ki i pli bon pour dimoun manze ki sa bann lezot keksoz ki annan gran kemikal ladan. E ti ava bon ki zot kontinyen fer sa, sirtou lo distrik Grand Anse. En melanz kouler, diferan form lar, sa i lafason ki bann artis in eksprim zot lekor pour sa konpetisyon lar ki dan sa legzibisyon kot lekspozisyon ortikiltir ek lagrikiltir ozordi Grand Anse Praslin. La obor mwan i annan en skilptir an form en poul ki'n ganny fer avek lakok dizef. Annefe, sa skilptir in ganny premye pri ozordi dan sa konpetisyon, e i selman enn parmi sa plizyer lezot form lar ki annan la ozordi. Isi osi, manm piblik pe regarde, annou vwar zot lopinyon. Mon pe get en keksoz ki fer mon kontan, mon lekol in ganny trwa, in sorti trwazyenm, mon kontan akoz en ser in fer pour mwan, pour mon lekol gannyen. E ki mannyer ou war lezot desen, bann lezot keksoz la andan? I en pe zoli. Ki ou kontan la andan? Mon kontan poumon ek melon. Lekel keksoz ki ou pli kontan la andan? Mon pli kontan sa ibiskis akoz premye fwa mon war dimoun ki fer ibiskis byen zoli koumsa. Konbyen nou ki kapab dir ki nou leve toulezour avek en joie de vivre e avek en panse pozitiv pour lazournen? Menm san okenn dezabilite fizik oubyen mantal, nou toultan annan keksoz negativ pour dir e nou pa apresye lavi. Me Itumeleng Sekou, ki'n fer en santenn loperasyon e ki'n esey komet swisid trwa fwa, ozordi napa nanryen ki en baryer pour li. Itumeleng tre kontan ki Sesel pe apresye sa lanvironnman lo Lans Beau Vallon, lanmer, lans e sa soley. Son lazwa de viv i telman evidan ki zanmen ou a dir si i en dimoun ki'n pas dan bokou tourman. Konman en pti baba 11 mwan, lavi Itumeleng ti pou vin enn ranpli ek soufrans e dezespwar. En swar apre ki son manman ti'n met li dormi, en labouzi ti'n tonm lo lili, dife ti pran dan sa lasanm e bril li. Me pour kek rezon, Itumeleng pa ti plere, alor son manman ki ti dan lot lasanm pa ti konnen ki ti pe pase ziska i ti santi loder lafimen. My mom then ran to my room and then found me burning. When she picked me up from the bed, my right hand literally stayed behind. And then my right ear was also completely burnt off. My bones and my skull and my brain was also exposed. Itumeleng ki ti pe rakont son zistwar ler i ti pe lans son liv ki'n ekrir lo son lavi. I dir ki son manman pa ti dekouraze, in fer 3 an dan lopital e 104 loperasyon. A laz 9 an, i ti retourn lekol e la i dir ki son bann kanmarad lekol ti fer son lavi en lanfer. Apard sa soufrans fizik ki i ti annan, i ti pe vwar ki son lavi nepli vo lapenn e i pa ti vwar li atiran. E ant 10 an a 15 an, in esey komet swisid trwa fwa. La ozordi a laz 29 an, sa bann sikatris e sa ki dimoun i dir pa afekte li. You know, the most important thing is that the word beauty has already been defined by a society, right? And then I then looked at myself and then I realized, but then I'm actually not like the world, you know? I don't look like people. Therefore, I'm not beautiful, you know. I look like a ghost, you know. I don't have hands, you know, and I don't have fingers. So therefore, I kind of defined myself by the world's standards until my mindset transformed. And then I started defining my own life, you know. And that is what changed my mindset. Why choose to share your experience with people around the world? Like, for instance, 90% of my face is scarred, right? But then you find someone with a small little pimple, and then they allow that to define them. And I think my story is actually quite extreme, you know, in a sense that, you know, you look at me and then you already know that there's a story to tell, right? And therefore, that's why I've then chosen this path of just motivating people to say that, hey, you know, look at me, you know, I'm actually the least, you know, I've got one hand and I've got one finger, but yet I'm doing so much. Therefore, what is it that is stopping you, you know, really, from reaching your purpose? Se dan son liv ki i rakont son zistwar pour ki lezot i osi ganny enspire, pour ki zot pa les lasosyete vin en lenpak negativ lo zot lavi. En mo lankourazman dan sak liv ki i ti pe sinyen. E pandan letan ki in Sesel, in fer kozri avek bann etidyan dan diferan lekol. Dan lavi, Itumeleng i fer tou son keksoz li menm. Sid Afrik kot i reste, i drive partou kot i ale. Me pour li ganny son license, sa ti en lot son bann batay. I went to the traffic department in South Africa a few years ago, and I'm like, "Hi guys, I'm here to test for my license." And the lady looks at me and she says, "Who?" And I'm like, "Me." So now she's looking at me and this vest and the fact that I've got no hands. But then she finally stormed within, and then she fastened her seatbelt so tightly. And then she said a little prayer as well. And then we started driving, and then we got back to the testing station, and she stormed out of the car. And she sat wherever she was sitting for 45 minutes. She stormed out 45 minutes later, and she was weeping. And then she said to me, "Well done, you've passed your license." But in that moment, I realized that the lesson was not for me, it was actually for her, because she looked at me and she had already judged me. Malgre tou sa bann tourman ki in pas ladan, se dan son bann 20 an montan ki i dir i ti vreman konmans viv e war ki i annan en lavenir. I want to make a movie from the book, right? So that's my short-term goal. And then I see myself just going around the world and just bringing hope and healing, right? To people's hearts, to people's lives, but also to people's mindsets, right? Because people have blocked themselves so much that they don't believe that the sky's the limit. Yeah. I would say to people, find the power that lies within you and tap within that, and then with that, find your purpose and reach your full potential. Zistwar Itumeleng i enn ki byensir pou tous bokou, e leson se ki napa nanryen ki enposib dan lavi si ou met ou lespri ladan. Bilten i terminen, mersi pour latansyon e bonswar.